Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аҭыжьымҭа ҷыда. Астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит Тҟәарчал араион ахадараҟны. Асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу азы ажәахә ҟаиҵеит араион ахада Исидор Дачиа. Аилацәажәараҟны ирзааҭгылеит араион аҿиара азҵаарақәа, иара убасгьы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиареи аинвестициатә программа анагӡашьеи ҳәа аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Атәыла ахада изеиҭарҳәеит Тҟәарчалтәи араионтә џьармыкьа аиҭашьақәыргыларатә усқәа шымҩаԥысуа. Анхарҭа уада рацәа змоу аҩнқәа рхыб аԥсахра шеиҿкаау. Исидор Дачиа иҳәеит араион аҿиареи аекономика ашьҭыхреи рзы аинвестициа шалагалатәу. Уи ацхыраара ҟанаҵоит аекономика ахырхарҭаҿы анаплак ҿыцқәа раартра. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит арегион аҿиаразы аинвестициа алагалара шхадоу. Анапынҵа риҭеит ари ахырхарҭала аусура дырӷәӷәарц. Атәыла ахада ицын ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутат Герман Каҷарава. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иара убасгьы аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит Очамчыра араион ахадараҟны. Ирзааҭгылеит асоциал-економикатә ҿиара азҵаарақәа. Араион ахада Беслан Бигәаа имҩаԥго аусурақәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит. Иара иажәақәа рыла, 2020–2022 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны араион иазоужьыз алимит 376 миллиони 383 нызқь мааҭ ыҟан. Урҭ рахьтә ахархәарахь ишьҭын 322 миллиони 95 нызқь мааҭ. 16 нызқь мааҭ аекономиа ҟаҵан. 2022 шықәсазтәи алимит аҟнытә ахархәара азун 53 миллиони 419 нызқь мааҭ. Беслан Бигәаа иҳәеит аусурақәа фба шхыркәшаз. Уахь иаҵанакуеит Тамшь ақыҭа аишьцәа Занҭариаа рыхьӡ зху амҩа акаҭран ақәҵара, афымца еихшарҭақәа акапиталтә ремонт рзура, аҽгәаратәи афымца ҳаракы здызкыло аихшарҭазы амаругақәа раахәара, ареспубликатә мҩаду Ԥсоу — Егры — Аҟәа — Очамчыратәи ахәҭаҿы афымца лашара аҟаҵара, ақыҭақәа Мықәи Маркәылеи амҩақәа рҿы акаҭран ақәҵара. Иара убасгьы Мықәтәи аӡеизгарҭа аргылареи аҽгәаратәи 220 киловольт иҟоу афымца еихшарҭа акапиталтә ремонт азыҟаҵареи афинанстә цхыраара аҭара азҵаара иалацәажәеит. Беслан Бигәаа иажәақәа рыла, 2021 шықәсазы ареспубликатә биуџьет ахархәарала Ӷәадатәи ацҳа акапиталтә ремонт азун, Аҭара ақыҭан инхо анхацәа рзы адгьыл жны аӡы аауа иҟарҵеит. Гәыԥи Маркәылеи астадион маҷқәа дыргылеит. Убасгьы аӡеизгарҭақәа ҟарҵеит Маркәыла ақыҭан, Кәтол ақыҭан, Ҭоумышь аҳабла, Аӡҩыбжьа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган Гәыԥ ақыҭан афымца цәаҳәақәа рыԥсахразы, Ҷлоутәи аӡымҩангага аремонт азун. 2022 шықәсазы ареспубликатә биуџьет ахархәарала Гәыԥ афымца нхамҩа аҭагылазаашьа рҽеин. Ҷлоу Баграт Шьынқәба иҩны амузеи аремонт ҟаҵан. Аӡҩыбжьа ақыҭан адгьыл жны аӡеизгарҭа ҟаҵан. Имҩаԥган Очамчыра араион аӡымҩангага цәаҳәақәа ркапиталтә ремонт, Очамчыра араион афельдшер-акушертә пунктқәа рремонт ҟаҵан. Аилацәажәараҿы убасгьы ирзааҭгылеит афымца нхамҩеи, ашәахтәқәеи, аизгақәеи, акриминогентә ҭагылазаашьеи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусутә инспекциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аӡҩыбжьа ақыҭан Кәыдры аӡиас имҩаԥысуа аусурақәа дырҭааны игәеиҭеит. Абар ҩымз ҵуеит ауааԥсыра аԥхасҭа рнамҭарц аҟәара дырӷәӷәоижьҭеи. Аӡышьҭра рыцқьаны идырҭбааит, иара убасгьы Кәыдры аҵа дырҵаулеит. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба иажәақәа рыла, ари аҩбатәи обиектуп сынтәа ас еиԥш иҟоу аусурақәа ахьымҩаԥыргахьоу. Гәылрыԥшь араион даҽа хҭыԥк рҿы аусурақәа цоит. Аслан Бжьаниа идҵала Кәыдры ицо аусурақәа Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи ирықәхарџьын 63 миллион. Уарча имҩаԥгаз аусурақәа 15 миллион. Все работы на реке Кудор и с Очамчирского, и с Гулрыпшского района будут проведены. На данном участке во время паводков затапливало, и дома затапливало, и сельхозугодья. Сейчас проблема решена, и переходим на следующие участки выше по течению. По рекомендации комиссии по чрезвычайным ситуациям была рекомендация именно в этих местах провести эти работы, и распоряжением президента из резервного фонда выделено 63 миллиона рублей на все эти работы. Лаҵарамза 8 рзы 82 шықәса ихыҵуан Аԥсны иналукааша аҳәынҭқарратәи аҭҵаарадырратәи аусзуҩы, аҭоурыхҭҵааҩы, археолог, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутат, Аԥсны аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иури Николаи-иԥа Воронов. Иара 1995 шықәса рзы Аҟәа ацәгьоуцәа дҭадырхоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Иури Воронов 82 шықәса ихыҵра инамаданы иазгәеиҭеит Иури Николаи-иԥа иусумҭақәа аҵак ҷыда шрымоу Аԥсны аҭоурых аҭҵаараҿы. Иури Воронов Аԥсны ауаажәларратә ԥсҭазаара активла далахәын. Ақырҭуа милаҭ шовинизм даҿагылан, дазықәԥон Аԥсны аҳәынҭқарратә суверенитет аиҭашьақәыргылара. Иури Воронов иҭахара Аԥсны ашьақәгылара ааха анаҭеит. Уи Аԥсны жәлар зегьы трагедиак аҳасабала ирыдыркылеит ҳәа азгәаҭоуп Аслан Бжьаниа ари арыцхә инадҳәаланы иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Иури Воронов изку адырраҭара шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аиааира ду 78 шықәса ахыҵра амш рыдиныҳәалеит Азербаиџьан, Ермантәыла, Белоруссиа, Ҟазахстан, Киргизиа, Таџьикистан, Туркменистан, Узбекистан, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәылеи рхадацәа. Иара убасгьы Қырҭтәылеи Молдавиеи ирыланхо ауааԥсыра. Абри атәы аанацҳауеит Кремль асаит. Ҳтәылаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира 78 шықәса ахыҵра азгәаҭара рҽаздырхиоит. Лаҵарамза 8 рзы Аҟәа «Идырым асолдаҭ» ибаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысуаз арратә парад аҽазыҟаҵара хыркәшоуп. Уи аҽны, иара убас атәылахьчара аминистрраҿы Аиааира ду амш иазкыз аилатәара мҩаԥган. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз Аиааира 78 шықәса ахыҵра амш аҽны Аҟәа «Идырым асолдаҭ» ибаҟа аҿаԥхьа Аԥсны атәылахьчара аминистрреи амчратәи азинхьчаратәи аусбарҭақәеи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи аҳәаахьчаҩцәеи ар рпарад мҩаԥыргоит. Аԥсны иаҳа-иаҳа рхыԥхьаӡара маҷхоит аибашьра ду аветеранцәа. Убас шакәугьы, аныҳәа азгәарҭоит Аиааира аҵакы инақәыршәаны. Иара иахәҭакуп, иагьарԥшӡоит ар рпарад. Убри азоуп уи акомандаҟаҵаҩы, атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба аруаа реилаҳәашьеи ршьаҿеиқәшәашьеи ҷыдала дзахылаԥшуа. «Идырым асолдаҭ» ибаҟа аҿаԥхьа аныҳәа аҽны аиасра рацәашьахеит иреиӷьу асолдаҭцәеи, апрапорщикцәеи, афицарцәеи, аинралцәеи. Ар рпарад иалахәу азыхиоуп аныҳәа аҽны агәалаҟазаара ашьҭыхра. Амза 8 рзы аруаа дыргәаладыршәеит Аԥсны атәылахьчара актәи аминистр аинрал Владимир Аршба, иара уи аҽны ауп даниз. Анышәҭахь амадоу аҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит атәылахьчара аминистрра анапхгара. Владимир Аршба иԥсҭазаара далҵит хәышықәса раԥхьа. Аиааира ду 78 шықәса ахыҵра иазкны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аилатәара мҩаԥысит. Аветеранцәеи аруааи дрыдныҳәало аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, аибашьраан иҭахаз хашҭра шрықәым, дара иааргаз аҭынчра аиқәырхара шаҭаху. Уи аҩыза агәаҟра ҳажәларгьы иахьынӡанаӡааӡои, адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҩыза анцәа иаумҵан, зегьы шәаҭәашьоит даҽазнык агәабзиара, ахабзиара, аманшәалара. Аруаа реилатәарахь аветеранцәа аӡәгьы анеира илымшаӡеит. Дара рыхьӡала ицәажәаз аибашьреи аџьеи рветеранцәа Аԥснытәи рхеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Закан Нанба иҳәеит, Украина анапхгара рхымҩаԥгашьа иахҟьаны адунеи алахьынҵа ашәарҭа ишҭагылоу. Ишәыдсныҳәалар сҭахуп аиааира дуӡӡа. Шәарҭ ара итәоу иахаану шәҟәуп. Ҳара ҳаибашьра аиааира анаҳгаз, заҟа гәырӷьара ҳзаанагеи, заҟа ҳашьҭнахи, заҟа ҳхы ҳҩахаратә ҳҟанаҵеи ҳиааира. Ари аибашьра уаҵә зымш азгәаҳҭо, ари ҳа ҳаибашьрагьы еиԥшӡамызт. Ари адунеи жәлар зегьы иаҿагылан иабашьуан асовет мчра. Иахьатәи ҳазҭагылоу аҩызаҵәҟьа ыҟан, 78 шықәса раԥхьа. Иахьа Украина иҟоу жәбоит. Аныҳәа аҳаҭыр азы аминистр идҵала зҽалызкааз афицарцәа иранашьан адыргақәеи амедалқәеи. Аԥснытәи аказакцәа ратаман Вадим Мироненко аминистр Владимир Ануеи актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьбеи иранеишьеит гьаргьхьтәы џьарқәа Урыстәыла иадгылан Аԥснынтәи Донбасс еибашьуа ирзыҟарҵо адгылареи ацхыраареи рзы. Аиааира амшныҳәа иазкыз аруаа реилатәара хыркәшан аконцерт ала. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, уи ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе Аиааира ду амш аламҭалаз аҳҭнықалақь аҿы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирҭааны ирыдырныҳәалеит. Шәахәаԥш Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Столичные градоначальники считают своей обязанностью лично поздравить с Днём Победы ветеранов Великой Отечественной войны, проживающих в Сухуме. Глава администрации города Сухум Беслан Эшба в гостях у Нонны Дорофеевой отметил, что рад видеть ветерана в добром здравии и в окружении заботливых родных. Нонна Ивановна, от души с праздником Победы! Какая вы молодец! Ну. 78-й годовщиной Победы поздравляем вас! Крепкого здоровья, чтобы ещё долгие-долгие годы были здоровы и всех нас радовали. Спасибо. Мы очень рады, что вы прекрасно себя чувствуете. А это тоже вам. С вами рядом, вот видите, детишки, внуки, они должны радовать вас. Так что вы ещё нужны им и нам всем. Держитесь. С праздником ещё раз. Будучи у ветерана, мэр пообщался также с её правнуком, первоклассником Дамиром. Кем хочешь стать? Полицейским. Вообще хотела быть парикмахером. Парикмахером? Лучше полицейским. Парикмахеров у нас много, а вот полицейских у нас не так много. Так что нам нужны люди, которые помогают поддерживать порядок. Ветерану Марии Глускер 100 лет. В 1941 году окончила медицинскую школу и сразу же была мобилизована. С 1947 года живёт в Сухуме, гордится своей большой семьёй, которая насчитывает 18 человек с внуками и праправнуками. Глава столицы поздравил Марию Глускер с очередной годовщиной Победы. Дорогая Мария Захаровна, от души поздравляем вас с праздником Победы, 78-й годовщиной. Спасибо. Здоровья вам крепкого. Спасибо. Чтоб всегда были в силах встречать друзей, гостей, своих родных, близких. Спасибо. Радуйтесь жизни. Спасибо. Вы сделали неоценимый вклад для нас всех. Спасибо вам большое за всё. Спасибо. С праздником! Спасибо. Этот букетик вам. Мама, это мэр города нашего. Да. Мэр города. Спасибо вам большое. Спасибо. Вам спасибо, нам за что? А это вам там маленький презент. Спасибо вам. Какие вы все молодые, красивые, нарядные. Как вы себя чувствуете? Как говорят, на все сто. Ой, как мы рады. Дай Бог, чтобы ещё долгие годы чувствовали себя хорошо. Спасибо. Ветеран рассказала мэру о том, где её застала война и где встретила День Победы. Она поделилась, что до недавнего времени считала скромным свой вклад в приближение Победы. Но, обнаружив себя в многотысячном списке воинов, хранящемся в храме Вооружённых сил России, почувствовала гордость и сказала: «Никто не забыт». Вы знаете, когда меня приходили, вот, ну, поздравляли и всё, как-то я чувствовала себя так. Ну, Господи, да кто я там? Ну, подумаешь, ну, медсестра, ну, в партизанах, ну, в подполье, ну, разведки, ну что. И вот совсем недавно в Москве есть военный храм. Вы не знаете? Построенный новый военный храм, где в нём 1418 ступенек. Столько, сколько длилась война. И вот моей приятельнице дочка пошли в этот храм с приятельницей. А там занесены участники Отечественной войны. И она нашла Глускер тире Жудра Мария Захарьевна, Житомирская область, Радомышльский район. Я там есть. Как хорошо. Вы знаете, как-то вот, ну, я не знаю, такая гордость какая-то стала. Значит, кто-то счёл нужным, что и моя какая-то песчинка доля есть. Ваша есть доля в этой большой победе, конечно, конечно, конечно. Ну, и вот, вы знаете, что я смешно, сама себя стала уважать. Дай Бог вам здоровья. Товарищи мои, друзья мои, дорогие мои, поздравляю вас с нашим большим праздником. Желаю здоровья, желаю успехов, больше всего желаю чистого, ясного неба над головой. Заместитель главы администрации Сухума Автандил Сурманидзе также посетил ветеранов, проживающих в Сухуме. Мария Коваль раньше не значилась в списках столичных ветеранов. Это упущение было исправлено в этом году. Поздравляю вас. Спасибо, спасибо. С летней годовщиной. Здоровья, благополучия. Спасибо, большое спасибо. Мира, долгих лет жизни вам. Спасибо. Вам тоже здоровья, благополучия, счастья, любви и долголетия, абхазского долголетия, чтобы долго-долго жили, не видели войны никогда. Дай Бог. От главы администрации города Сухум, от Беслана Фёдоровича Эшба, подарочек скромный. Ой, спасибо. Вот эти награждения, я уже их не считаю. Это вот президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин вас награждал. Да, много раз там. Когда война началась, мне было 15 лет. Я жила, Днепропетровская область, город Апостолово. Вот там я и начала. Работать я начала в 13 лет. Это перед войной, потому что отца не было, учиться дальше, семь классов закончили, и всё. А потом война. Войну я делала, меня взяли в воинскую часть, было всё заминировано, и мы это всё выкапывали и вывозили, взрывали. Заминированный был город. Мы. Ну, она с минёрами работала. И с минёрами работали, вот эти снаряды везли и взрывали. Статный ветеран Иван Пиля с военной выправкой принимал поздравления со стопочкой домашней чачи. Аибашьра дуӡӡаҿ ижәгаз аиааира шәыдаҳныҳәалоит. Агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ашықәс рацәаны шәҵуа. Иҭабуп, иҭабуп, аҷкәынцәа. Ҳаԥхьаҟагьы ҳаиқәшәааит. Анцәа иҳәаат, Анцәа иҳәаат. Иҭабуп идуӡӡаны иаҳзаашәҵаз аус иахьатәи амш иҳамоу. Алексеи Иосиф-иԥа, шәыдаҳныҳәалоит, аибашьра дуӡӡа, аиааира ижәгаз, агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ашықәс рацәа шәоу абыс Анцәа шәҟаиҵар, шәара иаҳзаашәҵаз ала иахьа абри аҩыза аҭынчра ҳамоуп. Уи акагьы амаӡам, шәара иаҳзаашәҵаз анаҩс, есымша ҳшьапы ҳақәгылазароуп шәара шәҩызцәа еиҳабацәахьоу. Иҭабуп идуӡӡан, ишәыдысныҳәалоит аиааира амш дуӡӡа. Иҭабуп ҳәа уҳәоит, саргьы шәасҳәоит зегьы. Ветеран Алексей Шония не отпустил гостей, пока они не попробовали домашнего красного вина и не отведали горячие хачапури заботливой невестки. Ветеран Георгий Шаров по-мальчишески задорно пообещал встретить гостей и в будущем году. Поздравляю вас. Здравствуйте, здравствуйте. 78-летней годовщиной Победы. Спасибо, спасибо. Желаю здоровья. Спасибо. Поздравляем вас. Стараемся, стараемся. Благополучия. Живите долго и счастливо. Спасибо. Ну, долго не будем, но понемножку тянуть надо. Где вы закончили войну? В Крыму. В Крыму? В партизанском отряде. Я партизан был. А, вы партизаном были? Я пацан был, оттого и считаю, что я ещё маленький был. Я уже вот такой был, а много дел делал. У ветерана Елены Вадинской замглавы администрации Автандил Сурманидзе заметил, что в гостиной не включается свет. Дочь ветерана предположила, что, вероятно, что-то с выключателем, но в отсутствие мужчины в доме некому заняться ремонтом. Чиновник обещал прислать электрика и разобраться с проблемой, возникшей в квартире ветерана. Войну вы выиграли. К сожалению, сегодня фашистующие страны в Европе, в Америке голову поднимают опять. Да ещё как, да. А Россия опять борется с ними. Я думаю, что в конечном итоге, как всегда, победа будет за Россией, за нами, всё будет хорошо. Спасибо. Мира, добра и процветания вам всем. 13 ветеранам подготовили денежные подарки в размере 20 тысяч рублей. По состоянию здоровья не все смогли принять у себя делегацию столичной администрации, но ветеранам передали конверты от главы города. Амра Амичба, Алексей Кухава, пресс-служба администрации города Сухум. Аиааира ду амш 78 шықәса ахыҵра аламҭалаз Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа аибашьра аветеранцәа дрыдныҳәалеит. Аветеранцәа убасгьы Аиааира амш рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡбеи, Урыстәылатәи ателехәаԥшра актәи аканал апрограмма амҩаԥгаҩ Олесиа Лосевеи. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Слова благодарности и низкий поклон героям, фронтовикам и труженикам тыла за подвиг и героизм, бесценный вклад в общую победу, за жизнь под мирным небом. С наступающим праздником, с Днём Великой Победы, участницу, ветерана войны Екатерину Синявскую поздравил глава администрации Гулрыпшского района Саид Харазия, депутат парламента Инар Садзба, общественность и, конечно же, школьники, которые прочитали стихи, спели песни военных лет и подготовили танцевальные номера. Саид Харазия преподнёс Екатерине Синявской букет белых роз. Добрый день. Здравствуйте. Всем присутствующим. Здравствуйте, Екатерина Васильевна. Позвольте вас поздравить с великим праздником, Днём Победы. Спасибо. Примите самые тёплые, сердечные поздравления от жителей Гулрипшского района и от меня лично. Пусть всемилостивый Господь укрепит ваши духовные и телесные силы. Крепкого вам здоровья, счастья, любви близких и родных, детей. Спасибо большое. С Днём Победы! Благодарим вас за победу! Спасибо большое. Это я не только на себя. Примите ещё от нас. Как здоровье? Здоровье зависит от того, как я себя веду. Я теперь не своему организму подсказываю, а мне мой организм подсказывает, что надо делать, чтоб мирно жить как-то. Вот так. Ведь мне уже 100 лет, столько лет люди не живут даже в тех условиях, которые специально создаются. А мы, люди войны, разве мы могли думать, как надо себя вести, чтоб столько лет прожить? Жили по совести, чтоб было не только тебе хорошо, а и окружающим тебя, и стране тоже. До недавнего времени в Гулрыпшском районе проживали 15 ветеранов Великой Отечественной войны. Сегодня их осталось всего двое. Екатерине Синявской в этом году исполнилось 100 лет. Соседи, знакомые и друзья с цветами и подарками, а также со словами благодарности за праздник, за мир поздравляли в этот день участницу той страшной войны. Жители посёлка украсили двор ветерана цветами и шарами, чтобы создать атмосферу праздника. Екатерина Васильевна вышла во двор своего дома, чтобы принять тёплые поздравления. Хочу поздравить вас с этим большим праздником, сказать огромное спасибо за эту большую победу и, конечно же, от парламента Республики Абхазия передать поздравления своих коллег и спикера парламента. Вы вдохновляете, вы нас оберегаете. Чем дольше вы рядом с нами, тем спокойнее нам. Будьте рядом. Здоровья вам крепкого, правда? От всех нас. Спасибо за то, что вы принимали участие в важном событии нашего государства. Директор музея боевой славы Мзия Бея пришла поздравить Екатерину Синявскую вместе с гостями из России. Уважаемая Екатерина Васильевна, я хочу вам сказать спасибо. Спасибо за то, что дали возможность дышать, возможность жить, возможность находиться с вами рядом. Пожалуйста, оставайтесь с нами как можно дольше. В этот же день глава администрации Гулрыпшского района Саид Харазия с депутатами района отправился в Мархаул, чтобы поздравить ещё одного ветерана Ардаваса Селивяна. От лица депутатов хотим поздравить весь народ Абхазии с великим праздником и поблагодарить ветеранов за их мужество, смелость, отвагу, за их патриотизм, за то, что они отстояли победу и правоту над нацистами и фашистами. Депутаты районного собрания и школьники пришли в гости к ветерану с цветами и подарками. Дети прочитали стихи и поблагодарили за победу. Адица Сагария, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анцоз, Аԥсны аҵеицәа афашистцәа ирҿагылан абџьар шьҭыхны. Дара рахьтә џьоукы алахәын Багратион захьӡыз ажәылара. Уи еиҿкаан Белоруссиа, 1944 шықәса рзы. Ари ареспубликаҿы уажәгьы ирыԥшаауеит ҳаибашьцәа анышә иахьамадоу аҭыԥқәа. Урҭ рҭоурых нарҭбааны Рада Чачаа ланҵамҭаҿы. В первый же день войны, когда ранним воскресным утром 22 июня Третий рейх напал на Советский Союз, в Абхазии началась мобилизация. По официальным данным, во время Великой Отечественной войны более 55 тысяч жителей Абхазии сражались против фашистской армии на всех фронтах. Домой не вернулись 17,5 тысяч человек. Захоронения времен войны и братские могилы абхазских воинов находят по всей территории бывшего СССР до сих пор. Со мной произошла такая интересная история на медицинском форуме. У меня было выступление вот с докладом о развитии грязеводолечения в Абхазии. И рядом со мной присаживается доктор, и мы с ним разговорились вот о своих докладах. И он говорит: «Почему у вас вот проскальзывает все в Беларуси?» А я говорю: «Я родилась и выросла в Беларуси, вот из белорусской деревни». И он говорит: «А у нас дедушка погиб в белорусской деревне». Я говорю: «Ой, интересно, в какой области?» И он говорит: «Там какая-то деревня такая, вроде как на Д». И я говорю: «Не Дуброва?» Он говорит: «Сейчас посмотрим». И он начал смотреть, и я читаю, что это деревня Дуброва Полесского сельсовета. Это раньше так назывался Полесский сельсовет. И я ему достаю свой паспорт и показываю, что я родилась и выросла в этой деревне. Шоуа Илико Гудомович родился в 1905 году в селе Гуада Абхазской АССР. Красноармеец погиб в 1944 году в Белорусской ССР во время операции «Багратион». Захоронен в Полесской области в селе Дубрава на братском кладбище. Светлана Корчагина рассказала, что ежегодно, еще будучи совсем юной, посещала братскую могилу 9 мая, дабы почтить память воинов, отдавших свои жизни за действительно великое и правое дело, за жизнь и свободу. С первого по восьмой класс школы я помню каждое 9 мая, как мы готовились. Вот, у меня младшая сестра, нам папа, допустим, привозил елочки из леса, и мы составляли такие веночки, и цветочки делали искусственные, чтобы эти веночки потом вот возложить на 9 мая на могилки этих героев, потому что знали, что не все родные приезжают, их там огромное количество, и это были те люди, которые из всех стран постсоветского пространства, и даже еще были неизвестны те люди, которые погибли, их родственники даже не знали, что они там захоронены. И мы чтили память. По официальным данным, с территории Белорусской ССР 23 июня 1944 года началась одна из крупнейших стратегических операций Красной армии – операция «Багратион», или же Белорусская наступательная операция. Не имеющая себе равных по пространственному размаху, операция «Багратион» по праву считается крупнейшим достижением военного искусства. В результате нее была разгромлена мощнейшая группировка вермахта. Завершилась операция 29 августа того же 1944 года. 1944 года на советско-германском фронте сложилась очень интересная ситуация. Мы помним, что наступление Красной армии на Украине продолжалось весьма успешно, и немецко-фашистское командование справедливо полагало, что успешное наступление, собственно говоря, на Украине, Украинской ССР тогда, будет продолжено. Напротив, в Белоруссии, то есть на том участке фронта, о котором мы сейчас ведем речь, было с начала 1944 года целых 11 более или менее локальных попыток перейти силами Красной Армии в наступление и смять, опрокинуть немецко-фашистские войска. К сожалению, в основном они оканчивались безуспешно. Поэтому удара на белорусском направлении немцы не ожидали. на чем, собственно говоря, и была сделана ставка советским командованием. В одной из важнейших операций Второй мировой войны принимали участие сотни тысяч воинов со всех концов СССР. Успешный исход операции стал возможным благодаря беспримерному мужеству, героизму, решимости и самопожертвованию представителей самых разных народностей. К началу операции в составе наступающих войск насчитывалось более 1 миллиона человек. Советские войска превосходили противника по живой силе в полтора раза. Были задействованы 146 стрелковых бригад, значит, и, если не ошибаюсь, 62 бригады, значит, танковых, ну, механизированных. Для немцев, конечно, это был шок. В течение 2 месяцев, если мы говорим о результатах, на протяжении фронта, дай бог памяти, чуть более 1000 километров, глубиной в 600 километров, территория была очищена от фашистов. Полностью была освобождена Белоруссия, практически полностью была освобождена Прибалтика. Кроме того, Красная Армия вышла на непосредственно польские земли. Что называется, зацепилась за плацдармы, в частности, там, Магнушевский. И этот успех, в свою очередь, явился предпосылкой к следующим стратегическим наступательным операциям Красной Армии. В ходе операции советские воины проявили массовый героизм и высокое боевое мастерство. 1500 участников стали Героями Советского Союза. Сотни тысяч были награждены орденами и медалями. Среди Героев Советского Союза и награжденных были воины всех национальностей. Красная Армия на тот момент, да, она была интернациональна, и, конечно же, были представители и представительницы Абхазии, которые сражались в рядах, например, там, Первого, Второго, Третьего Белорусского фронтов, Первого Прибалтийского фронтов, значит, сражались в рядах военно-воздушных сил Красной Армии, которые были задействованы в ходе проведения Белорусской стратегической наступательной операции. По словам Николая Медвенского, в Республике Беларусь в действительности множество захоронений, которые обнаруживаются и по сей день. Захоронений много, и тут можно, конечно, разделить их, ну, условно, конечно же, в определенной степени, но две основные группы можно выделить. Первое — это захоронение массовое, что называется, да, то есть когда более или менее известно, по крайней мере, даже если не имена, фамилии, отчество, персональные данные солдат и офицеров, которые похоронены в этих могилах, да, братских, ну, по крайней мере, количество. А второе — это те неучтенные воинские захоронения, по которым до сих пор продолжают работать поисковики. В книге «Абхазия в Великой Отечественной войне» автор Валико Пачулия пишет, что, по его подсчетам, в годы войны в рядах Советской армии и военно-морского флота находилось 15,5 тысяч этнических абхазов, что составляло свыше 28% от общего числа нашего народа. В операции «Багратион» множество имен жителей Абхазии. Вместе, плечом к плечу, Советская армия смогла одержать победу не только в сложнейшей операции «Багратион», но и во всех последующих, приблизивших День Великой Победы. Рада Чачава, Камила Джопуа, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аспорти абҩарҵәыреи русхк аҟны ихьӡарыла русуразы Аԥсны аспорти абҩарҵәыреи зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Џьарнас Бениа, Гәдоуҭа араион Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы. Зураб Кикнавелиӡе, Галтәи ашьапылампылтә клуб «Самырзаҟан» апрезидент, Ельза Ҳагба, Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аусбарҭа адиректор. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр лаҵарамза 10-11, 19 сааҭ рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны ауаажәлар ирылахәу «Сениор» апремиера мҩаԥнагоит. Ари аспектакль Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазарақәа рфакультет актиортә ҟазара азанааҭ ала аҵара зҵоу астудентцәа рдипломтә усумҭа ауп. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.